খুৱাই তুই মা তুই কটর এবার খাইনারি বাহাইকে অঙ্ককা তুই তল মাছ তরসি অবৌ খেত গোনাঙ্গই তুই তলই ইয়াং পাড়ার কচক বাইখা বেড়াইনো তুই কটল খাবা আমি তো দূরে থাকো ইয়াঙ্গ বেড়াই তুই স্প্রিট নক নাজি খুৱাই তুই মা yang naji berai tu split sorry dong naji khoi tim arok o jigar nok rok tim sibisin do chuo belai ti kotor khanari yang tui o biang tima biang go kheto abo saisi mandia mai borjar bor samge jani berai ti kotor kha boron tui faika abo lukuro berai no cinta nangnai jak nok huk sarai jak khwayo nok huk sarai jak tabo o naji o yang tui hingkai khwai tui ma gahai pano obo hai ke boro boron tui kakha tui kungthaka sap no mandia haisi bui lukuro busun naine bangu yang pojonto haisi berai kubangma oro borok kalaikhe haino kosokoi thangnai phiaba rukurok jara tuigana tongnai rok berai no jungjar kwsajak ebakhai nok huk kosokoi baino jungjar no klaijak nukjago phaio norok chaya karei nai tondi apni khwai tui beran pipango yang buruk tongo munijak অনেক অনেক